Ngalāton, hiyākha kahaka khamasai lamhāng hili namang khi sākazat khala? Amei Hamphā, lamhāng hili khamahai mashan kharar mayar ngalā zatdalei. Athumwui shanvai chonvai, kasā kavāng shan kazat hi maringkaphā ka. Nawui mikna ngayamda ngashan kazat chi theimimarao chika. Thāhaolu, iniwui khamakanga shimphung akha semkatsisa. Chānhanva maleikashika. Ngalāton. Hey, Hamphāna Ngalātonli hikathā khararchan kasā hi mangayimana. Khareina khareiwui shongfa lei, kharāna kharāwui shongfa lei, khayeknai cho. Hanphā kala Ngalāton, aming hi akhalat leilāka. Aming hina azak kala thotchāng chithei. Aja ina kahaoda khalei, ningchāngda khalei chiva, ning kathar eina asā kala ning akha khangasā hina. Okthot hili ning kahakva khipākha malei chika. Mareolu. Khamashung tuina. Ila shitsanga Ngalāton nali. Na kharei masāluilu, kharā ngasāhaolu. Khareiwui kasā kavā horhaida khararchan sālu. Chithākha ning kathar mi akhana da theikhuira. Ngalāton, pamzangsa. Nawui khaishangli ngayailaga hunnakha pivāhaoga. Ili chotlāk haira. Amei Hamphā, nava piphuphaira chang. Iva zatlukai. Mangshong kakazang shong khala, i kasāngkha pivākahaila? Ya, iwui phei. Amei Hamphā, nava kali zatli to? Ngalāton! Ya, iwui Ngalāton, nava kali zatli to? Amei Hamphā. Hiyākha kahaka khamasai lamhāng hili namang khi sākazat khala? Amei Hamphā, hiyākha kahaka khamasai lamhāng hili imang mazattheimara. Imang manothāmihaialu. Ngalāton. Amei Hamphā. Hanphā, khiwuivang iwui Ngalātonli apam hili thankapam khala? Ngalāton, nawui amei Hanphāli kala kashi mashokngasakngaiakha, iwui shong rālu. Ngalāton. Ai! Ya, amei. Amei Hamphā. Ungulu. Ringphālāk eina ungpamhaolu shimli. Achiva ngachang haira, ini leishat. Ngachang haira kho. Amei. Amei, nawui acham mi khi kasā khala? Ngalāton. Ili masāzalo. Hai! Ah!